Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari Minggu 31 hari bulan 7. Begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Opis Menteri Kerja Raya nerima enggau manah penemu Sarawak ti deka ngerintai ke sistem nama kontraktor bela dipegulai ke bisi diregister enggau mayuh bengkah agensi Opis Perintah Sarawak enggau Perintah Besai ke benung dipansik naka ke diatu. Menteri Kerja Raya Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke sistem ngemanah ke agi dikena nusun rintai nama kontraktor ti diatur ba Opis Perintah Besai endang dikena nentu ke ni bagi kontraktor ti amai-amai manah ngereja pengawa lalu tu meh dikena ngurang ke projek ti dikumbai projek sakit. Dan pada masa yang sama mungkin juga untuk mewujudkan apa yang telah diwujudkan di peringkat persekutuan JKR Malaysia, di mana kita wujudkan proses apa dikatakan kontraktor penyiap. Kontraktor penyiap ini dia kena melalui proses tertentu di mana mereka akan dinilai dari segi kewangan, dari segi teknikal, pengalaman, dari segi machinery, siapa di dalam syarikat dan track record mereka yang mempunyai track record yang baik. Datuk Seri Fadillah Mansur Kejakutu udah bekau berjadi Majlis Anugerah Ma'al Hijrah Komuniti Muslim Taman Banjaran Serapi di Kuching. Ia madah ke diri udah berandau ke perkara tu ngau sapit Premier Datuk Amar Douglas Uggah Embas ke mega Menteri Pemansang Pengawal Infrastruktur ngau Penyangkai Kapal bekau ngau perkara tu dikena bergempung ngatur sistemnya. Lebuh ti berjaku dulu agi hari tu Datuk Seri Fadillah ke mega kaban Parlimen Petra Jaya bising lalau orang Muslim bak sitak Parlimen ia ngambil ke belak ngerami bebala mayuh ngatur mayuh bengkah program ti ukai semina pengawal bersembiang aja di masjid. Ba pengerami tu mega ia bisi nyuak ke anugerah Ma'al Hijrah ba orang ti udah dipilih belalau ke pemanah pengawal ti udah dikerja sida ngagai raban bangsa. Naka kediatu nadai ditemu kamur roket Long March 5B China bisi labuh ba menua Sarawak. Direktor Opis Bomba Malaysia Sarawak Datuk Khirudin Rahman madah naka kediatu sida ia nadai nerima riput ti bisi madah ke kamur roketnya bisi ditemu di Sarawak. Datuk Khirudin maksud ke penerang tu ngagai RTM di Kuching. Batu mega Opis Menteri Sains, Teknologi ngau Inovasi bisi maksud ke penerang sebedau tu madah ke kamur roketnya endang disadang labuh saritu ba sebelah Tasik Sulu, Semak Sabah. Tajapan bakanya penerang ti amat nadai mega bisi madah ke nur kamur roketnya labuh di Sarawak tajapan visual kamur roketnya bisi terang di pedak mansak langit di Sarawak tu urang pukul 12.50 minit tengah malam tadi. Visualnya mayuh disadung ba sebelah internet malam tadi ti mandang ketiga bengkah utai ti terang ngelayang langit menua tu. Tajapan bakanya nadai riput ti bisi madah ke tetemu ke kamurnya ari agensi pengelikun menua Malaysia. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah ngau Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandaria sehari itu tadi bising nguluk pengerami istiadat berbaris ngintu Hari Bujang Berani tahun 2022 ba dataran pahlawan negara Putrajaya. Pengerami itu berengkah ngau pengawal berbaris tamak Panji-Panji Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong ngau Panji-Panji Regimen Ari Batalion Pertama, Regimen Askar Melayu Diraja ti diuluk ke 4 ikut pemesai ngau 103 ikut anggota pangkat kebukai. Berengkah ngau lagu negaraku lalu diumbak ke ngau 21 igi letup leka meriam ti betuai ke Lieutenant Colonel Muhammad Azri Cik Wil ari 41 Bateri Regimen Artileri Diraja. Dangkan Kenyat Seri Paduka lalu meresa kawalan kehormatan utama. Pengawal berbaris Hari Bujang Berani ke serat tu diguluk 58 ikut pemesai ngau 867 ikut anggota pangkat kebukai ari Sedadu Malaysia ATM ngau Polis Diraja Malaysia serta 152 ikut veteran ari Gerampong Veteran ATM kontijen orang ti udah pincin nyadi Polis Malaysia. Pengawal berbaris tu betuai ke pegawai memerintah Batalion ke-10 Regimen Askar Melayu Diraja 10 RAMD Lieutenant Colonel Muhammad Ikhwan Hussein. Bela bisi datai ianya Menteri Besar Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Menteri Kanan Penyaga Menua Datuk Seri Hishammuddin Hussein ngau Menteri Dalam Menua Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Bisi mega datai Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Afendi Buang ngau Inspektor Jeneral Polis Malaysia Tan Sri Acryl Sani Abdullah Sani. Istiadat nangkan kenyak nyepu paluk ke penudi ti dikumbai Last Post lalu nurun ke Tambai Jalur Gemilang. Pengerami tu mega bisi manang ke jerita bala bujang berani maya bertempuh ngau munsuh di Bakara Makit, Mogadishu, Somalia kena 3 ngau 4 hari bulan 10 tahun 1993. Pengawa ngintu Hari Bujang Berani ke penudi diatur iya nya ba taun 2018 ke alai ba taun 2020 enggau 2021 menua Malaysia kena penusah pengelekai igi penyakit COVID-19 lalu ba taun 2019 ketegal menua ti kena penusah sebun asap tauka jerebu. Pemarai niang Lance Corporal Lemon Elias Omon Rona ti bebadi nyawa ketegal ngelaban Komunis seruran mengkang dikingat ke orang Bau. Chairman Gerempung Veteran Bidayuh Sungai Bau, Zakaria Abdullah, madah ke tajapan nama iya enda tebilang baka bujang berani ke bukai, tang pemberani iya ti ngetan ke menua endang besai bendar reti. Lebuh maya ngintu Hari Pahlawan tauka Hari Bujang Berani, bisi 20 iku veteran sedadu ba menua nya bisi ngatur pegawai dikena ngingatka niang Lance Corporal Lemon ba pendam Saint Michael pagi tadi. Patut perkara ni dia akan buat untuk apa nama, untuk peringatan yang apa dia sebagai dia seorang sebagai perjuangan. Jadi ialah selama tahun 1980 sehingga sekarang tidak ada dia punya sejarah lah. Batu Menggat Zakaria ngarapka perintah dekat semampai ngenang bala veteran sedadu Malaysia ti kala ngetan ke menua kelebih agi maya menua agi sigak komunis. Lebuh ti betemu enggau RTM ba Suduh Bau, iya madah ke pemarai niang Lemon tu lebuh maya operasyen sedadu di Gopeng Perak bulan 4 dalam taun 1980. Tanpa persatuan masyarakat kampung secara individu kita akan tak tahu. Dengan adanya penubuhan persatuan bekas tentera di kawasan masing-masing, maka mereka boleh buat sesuatu. Sapi Menteri Perengka Pengangkut Datuk Henry Harry Jinep megak madah ke sebana bala veteran tu nyamai agi diputar dengan nak serakup tau ke gerempung. Ia ke megak nyadi patron gerempung veteran tu bisa megak udah ngemendar ke duit tulung perintah ngagai gerempungnya di Bau. Bala anak Penan di Peransang Nurun Bersekolah dikenal nentu ke sidak boleh penghidup ke Menyana Jemaila. Maksud ke Jaku Lalau tu Kaban Kunsin Negeri Sitamurum Kennedy Chuk Payugun madah ke bala anak Penan Sekolah Sekondari SMK Bakun ba program Mojing Kenin ti diatur Upis Pelajar Sarawak JPNS ngau Upis Pelajar Pelilih Tatau PPD Sebawah ngau PPD Belaga. Ia megamadah ke pemujur penghidup ke Jemaila enam berpangai bak dirimpu ti ukai semina berpangai bak tulung ti diberi orang bukai. Adalah diri kita, ya, bukan rakan kita, ya, bukan daripada kami hanya dapat membantu yang semampu kami, tapi yang menentukan kejayaan dia adalah anda sendiri. Yang kebuah bala anak Penan basi Tamurum ti sekolah ba SMK Bakun andak tahun dak nerus ke sekolah sidak ngagai sekolah sekondari. Perintah megak bisi nyedia ke mayuh bengkah tulung dikena nentu ke bala anak Penan tu nurun bersekolah nyengkau megak ngena unit Plan Ekonomi Sarawak EPU ngau duit turuk Bakun. Kelimparinya iampu bisi megak merik tulung ngagai bala anak Penan ti nganjung anak sidak ngambil kus pelajar pematih di Kuching ngau megak di Semenanjung. Berbangunnya Direktur JPNS Datuk Dr. Azhar Ahmad lebuh ke berjakuk pada ke program Mojing Kenin berengkah diatur di Bintulu ianya ba SMK Bakun ngau SK Lusong Laku Belaga kelebih lagi diungkup ngagai bala anak di Penan Sarawak. Program Mojing Kenin ini adalah salah satu daripada inisiatif yang dilaksanakan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Sarawak dalam salah satu daripada usaha kita untuk mengangkat martabat pendidikan khasnya kepada anak-anak daripada kalangan suku kaum Penan yang ada di negeri Sarawak. Ba program temegak bala anak Penan SMK Bakun bisa diberi peransang ke penerang ari bala penglica ke endang bala sidak Penanpu ke udah mujur dalam penghidup. Aktiviti belajar ke jaku Inggeris endang dikena ngangkat ke pengerinduk ba jaku tu ti diatur Task Force PPD Tatau Sebawah. Berbangunnya Kepala Pengajar SMK Bakun Thomas Uning madah ke perkara penata nembiak tinurun ke sekolah endang nyadi perkara ti besai ba sekolahnya. Isu utamanya adalah dari segi kehadiran. Kehadiran ke sekolah. Jadi dengan adanya program ini akan menyuntik semangat, minat pelajar-pelajar Penan supaya dapat menghadirkan diri ke sekolah dan seterusnya kemenjadian pelajar itu dapat kita capai seperti mana yang terkandung dalam falsafah pendidikan negara. Nya alai dikena nyaup ngatur program Mojing Kenin, Kennedy Chukpai udah ngagihka RM10,000 ngagai PPD Tatau Sebauh lalu RM65,000 ngagai SMK Bakun dikena ngatur aktiviti kokurikulum nembiak ba sekula nya. Pemain lumba elektronik Malaysia Nadra Safi endang arap bendar deka bulih midul emas ba lumba elektronik Dota 2 ba lumba enggau main Commonwealth Birmingham 2022. Nadra Safi ke beumur 25 taun lebuh ti betemu ba Padang Bilun Sibu sebedau ti bekeja ngagai Birmingham pagi tadi madahka iya enggau bala tim iya endang suah belatih lima kali seminggu begulai enggau tim ke bukai dikena nyediaka diri masuk ba lumba Commonwealth tu. Netapka deka bulih midul emas ba pekit tu, Nadrah ke enda masuk ba main tu kenyau ari taun 2016 sigi suah bendar masuk ba mayuh bengkah pekit nya ke alai ke serak tu bisi peluang ngari ke menua Malaysia. Iya endang siku pengari ari menua Sarawak dalam tim nya ke mega siku nembiak ti benung deka nembuka pelajar ba taun ke penudi Ijazah Pengurusan Teknologi Sarawak, UTS, lalu ngarapka mega ba iya ti nyadi pengari dalam lumba elektronik tu ulih meri peransang ngagai orang indu ke bukai tau rindu ke main tu. Tu ku iya, dikena nimbal sekeda ari penemu bala apai indai ti madahka lumba nya nadai pulai ke penguntung ba senentang pengawa. Now in the modern world, like nowadays, there's so many job opportunities, even in the esports and Malaysia, it's growing as well. So, like just recently, the Sarawak Esports Association, they launched something, I think A-Liga in Kuching. Ba Padang Bilun Sibu pagi tadi, Naib Chancellor UTS Profesor Dato Doktor Khairuddin Abdul Hamid enggau Chairman UTS ke mega Sapit Menteri Pekara Pelajar enggau Inovasyen Doktor Annuar Rapaee bela bisi datai enggau nganjung iya nurun enggau Lumba Commonwealth. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu. Selamat ngintu Hari Bujang Berani 2022. Munyi ko kana leka ensera, Sida iya tu meh pungka lelaki ke nyaing multing geraji tajam nyemilu tisi, pang ari kepayang rendam sepagi, munuh ari ipuh ba ujung jenggi. Terima kasih Bujang Berani ba pemerani kita ti udah berambun nyawa ngetan ke menua. Ngujung ke tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.